Karbi Anglong Territorial Security Service Association langphera rodum pen claim and objection DC pen kehang pon aphuthak kedam tang there poni phai ke parni difu press club sa hemalong pherang kya mai kangni bangso pherang kya mai along deputy commissioner pen non kewangji Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik ke doji aphan non tribal mate inglong asokali dera tuma phan amen kang than ponji aphan claim dam bomlo la swalong madne rachare asong la pen hamphang asong atuma phan claim and objection ki pidunji aphan chuning ripon padolo la swatengsi KATSSA asong atum tami lamthi pidunlo stame alang litum claim and objection pidunra jongsi komane jongsi nalitum karbiara ratum ani ngaching samse doko komane jongsi e pilo khai phanching hon Karbi Anglong phanching hon prodang de nalitum kadok ka visitame nalitum la so aphuthak ba nalitum lang chari dun po awareness jerok tok dudun po pusi nilituma hin ben bangke KATSSA langkha constituency committee hin ben bangke juning rilo Lason si Karbi Anglong arat atum tami claim and objection ki pidunji aphan pinaban apor dolang lasi laso hut ke claim ke dam dunji aphan KATSSA songpen chuningri padopon lapu DC atum tami laso men kang thana hut lang chari pami nangji lapen ke do ana tuma phan tami longle pata doma avema lada ke do barim vekloma lapen komantu si Karbi Anglong ke wangma lahai ke do an lang chari pami pensi amen ing thanang ji pusi KATSSA lang pheraro maipu rovel teron pen pherang ke mayalong ning jepon pen objection kipia teng pen hala Karbi Anglong administrative atum pusi tame laswa teng pen si alang itum tame verified nangpo je whether that person is belonging to the Karbi Anglong or not alang itum Karbi Anglong along belong vekloma alang itum komentu ani kan pen si ke doma laswa aphuthak tame alang itum lang talip nangji Ladakh ke do bari ma khai kali pin pen SGB along pen isi NOC en pon lok pen voter ID kasela ma phan pidun detiti lasi madu SGB le lapuson ke chokli malu ave pin pen NOC ki pidun pen voter ID kasela ma phan aja kong pidun det pute SGB abangsi adai dolu pota pherang kya maya long ning ji pon thu an atum voter list kache thaba bangela lok sorgari gambura along pen NOC en pon po alang litum amen bang chi thab detiti laso puthak bange kachini dai kinansol langke alang litum komane asorgari gambura pusitame jongsi alang litum proper documents ave pin pen jongsi alang litum NOC esude kondanke alang tumsi adai lo pusi nilitum banke kupon News report Karbi Anglong live